بسم الله الرحمن الرحيم. نستعين على أمور الدنيا والدين. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وارزقنا عملا صالحا وتقبل منا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، فأحبابنا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, Allah tabaraka wa taalar beca beci cúkuriya, cúkuriya. Allah tabaraka wa taalaye añáráre bálai hamot estemal óibolla toufik diyé de yián Allah tabaraka wa taalar niyamot. Rosul sallallahu alaihi wasallam hádisor mazé formadde, "من يرد الله به خيرا", Allah tabaraka wa taalaye honó uggwá bondalla bálai saádde óile, "إذا أراد الله بعبده خيرا", Allaye bondalla bálai saádde óile, "استعمله", bonda íbare bálai hamor mazé Allaye estemal goré. Tóile alhamdulillah, onora e mojlis íba tonzim goijjó, mojlisor mazé házir óiyo, mojlisore fosón goijjó. Hoto báiyain ól, hoto manúic ól e októr mazé telifiziyón loiyaré bóri, au rasta loiyaré bóri, au kéla loiyaré bóri, au duniyar hoto dhoilla ham loiyaré bóri. Lakin Allah tabaraka wa taalaye tuáñrare edún maincór bútottu basí loiyaré Allah tabaraka wa taalaye mosjidor mazé aiyó de manúic ól banaiyé, dorosar mazé házir ó de endilla manúic ól banaiyé. Alhamdulillah, Allah tabaraka wa taalar beca beci cúkuriya. Hétolla bóliyaré Rosul sallallahu alaihi wasallamor hádis uwá, zibá niki Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, "ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه فيما بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وحفتهم الملائكة وغشيتهم الرحمة وذكرهم الله فيمن عنده." Hoddé honó manúic ól Allah tabaraka wa taalar góror mazé boiyaré Allah tabaraka wa taalar yad gorédde óile, tóile aksar ulama ókkole hoddé Allar góror mazé hoiyé de yián nobiye corot buli hoiyé. Yáni añára góre góre boiyaré Allar zikir goríle, mojlis mosjidor mazé fozilot asé, góre góre híba nái, walou kan góror mazé fozilot asé de óileyo. Góror mazé zikiror mojlis goríle fozilot asé, elomor mojlis goríle fozilot asé, lekin mosjidor mazé asé de íba no, mosjidor mazé fozilot asé de íba boro beci. Kiyólla? Mosjid yián Allah tabaraka wa taalar gór de hétolla. Tóile alhamdulillah, Allah tabaraka wa taalaye onorare Allar góror mazé Allar yad zikir goríbolla toufik diyé de yián Allah tabaraka wa taalar bout boro meherban. Ar Allah tabaraka wa taalare cúkuriya goríle, cúkuriya gorí furai no fariyum, Allar beci niyamot ól añárar uore asé. Allaye saitó añárare nuwaz no fori boi roi de héndilla maincór bútore banai faittó. Allaye saitó añárare córabi manúic banai faittó. Allaye saitó añárare kafer banai faittó. Allaye saitó añárare insán odda no, gair insán banai faitto. Lekin Allah tabaraka wa taalaye añárare rahámot gorí musolman banai, Mokkat raikké, nuwaz foribolla toufik diyé, yad zikir óibolla yó de asé rasta diyé. Ya subhanallah, Allah tabaraka wa taalar ofurani cúkuriya. Allar beca beci cúkuriya gorí añára. Yar baade giyé de háilla bout kessú hoó zaiye. Tóile aziya ar motoloi ayat ín honnín, ruzar ayat órin ar motoloi, walakin ar dhoilla gorí di. Háilla loi diba riyahun wa irtiyah, boyar ól, boyaror mazé cánti ocánti. Aziya loiyum diba hikamun wa ahkam. Hikam wa ahkam mani hikmot ki, hukum ki? Óto añára buzí duniyala. Arobi hotár mazé hikamun wa ahkam. Yiánore zodi añárar zobanot ainní de óile, hikmot ki, hukum ki? Hukum mani amor, hikmot mani faida, hikmot. Tóile Allah tabaraka wa taala añáráre ki hoódde? Inor faida hoçé? يا أيها الذين آمنوا, ó iman ainno de banda ól, كتب عليكم الصيام, tuáñrar uore ruza foroz ówa giyé. كما كتب على الذين من قبلكم, tuáñrar age Yahudi, Nasara ól ítarar uore ruza foroz accíl, lekin Romzan no, oinno mac. Lariyó félaiye ítara. Tóile ruza mani asól, siyam mani asól mani hode dóri tákon. Hétolla Allaye Moriyamore hoódde, إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا. Ó Moriyam, tuáñlla bicí hotá hoitó sailé tuñí ki hoibá? Añí aziya hotá dóri félaiyi, yáni hotá nohoiyúm. فلن أكلم اليوم إنسيا, honó maincólla añí aijja hotá nohoiyúm. Ibáre hoóde soum, yáni hána, ruza rakóinnalla hána nái, faní nái, illa zodi hoói nofari háiye dé óile. Yáni tar nofa, faní ruza raikké diyán tar fore giyói faní hái félaiye. Ruza raikké diyán tar fore giyói hána hái félaiye. Tóile hoódde háiye dé óile, فإنما أطعمه الله وسقاه. Hoódde manúic ibáre Allah tabaraka wa taala ye hábaiye dé, Allah tabaraka wa taala ye fiyabaiye dé, manúic ibálla tuáñra hoziya nogoijjó, zogora nogoijjó. Ruzar októr mazé ruzar din manúic ibáye hána hádde óile, faní hádde óile, hoódde ulama óle, manúic zibáye niki tuáñr muúntu hána hár, dóro ekzone házu hár. Ibá hoccá de óile, direct mana goró, bái, tuñí ruza raikkó dé né, direct mana goró. Burá manúic de óile toggúri mana nogoijjó. Ibáre fursot do. Kiyólla burá manúic házu háile golamma bazi giyé toggúri gili félai nofaré. Tóile ibáre tuñí hoói dile dhoggúri ruza raikkó dé né hoilé besar nai bázi zaibo. Yala bázi zaiyóre faní há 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 foribó, noóile gola hócócaibo. La háiye din gili faribó, wala háiye din nera faribó. Tóile manúic ibáttu keén gorá foribó yala? Zani fúni ruza báñgi féla foribó. Tóile yían ó noforé fán, manúic burá de óile, bocwala manúic de óile, nizam mari rakó. Ílen háiye ó fán, baade hoiyó de ibáre, ó bái tuñí ruza raikkó. Taiyib, hána faníye ruza báñgi féla, héndilla hána fanír zagat zedún cis aiccé. Hána fanír zagat mani, hána háile fet bórer, faní háile tirac morer. Gulkus loiyóre zodi ar hána diyé de óile fet bóribálla. Hodún maincóttu biyaram. Gale sabaiyóre hái nofarer. Tóile ehón ki gorá foijjé ibáre? Nol sol, nol keéngori diyé, salai diyé. Tóile gulkus loiyóre manúic ibáre ze cisúa salai diyé, inor zoriya fet bórer. Tóile gulkus ibáye ódode ruza báñgi féla. Endilla cín zodi are hánar odda fanír zagat aiccé de óile, yáni feçor zulat foóñsar gái de óile, tóile hoódde endilla cín ibáye ruza báñgi féla. Lakin sukkaror endilla cíne hoódde ruza nobáñge. Kiyólla? Ibá rogot no, feçot no aiyé. Ibá jisimot bana sukkaror endilla cín. Azan dibar, mogorifor azan dibar ek saát agottú endilla cín maijjé de óile, ibáye ruza nobáñge. Sugor mazé cúrma dile ruza nobáñge. Sugor mazé dabai dile ruza nobáñge. Kiyólla? Sugor rasta, zular rasta no de étalla. Tóile kaida ki? Ruza báñge de yíanor zula. Zular mazé ar kessú foóñsise gái, foóñsibálla rasta asé, foóñsibo buli héndilla acá ummid asé, yáni hóbor asé, tóile ruza báñgi. Zulat no foóñse de óile ruza nobáñgibo. Hátta walau zodi jisimot goille de óile, jisimot goille mani, ezzone dóro bam di, bam in ek saát baade coci coci samor bútore nogoler goi. Losak ekkán diyé masalan. Tóile ek saát baade samor bútore nogoler goi. E bam yó, losak yó, inin báñgi no féla, ruza báñgi no féla. Mugor mazé kirim di, ruza báñgi no féla. Sulor mazé kirim di, ruza báñgi no féla. Ine ruza báñgi féla, héndilla de asé no buijjó. Ruza raké de manúic ibá dat dholile, lon dile ruza báñgi zagói. No, ruza nobáñge. Tóile hénna no buijjó. Dát dholi fare né? Naam, fare. Dát dholon asóror baade fosón no. Binna ulama ókkole yián tofrik goijjé de kiyólla? Asóror de binna loi ki forok? Hoó de zuhuror baade galottú, asóror baade galottú bac uçé. Aw galottú uggwá fet háli de uggwá boiyar bair ó. Ibá hoó de, "لخلوف فم الصائم أطيب عند الله من ريح المسك." Hoó de ruza raikké de manúic ibár fet háli de, háli fetor zibá niki boiyar bair óibo, ibá Allar nozdikor mazé misko ambarottú nora bála. Hétolla zuhuror baade, asóror baade dát no dholiyó, lekin dholodde óile kessú no óibo. Miswak gorí farór né? Ói, miswak gorí farór. Dát dholi farór né? Ói, dát dholi farór. Iíne ruza báñgi fela né? Ruza báñgi no fela. Tayyib, yar baade ruza ibá añárattú kiyólla dóra foredde? Tóile yián ede hikmot asas. Allaye zeén hoór, Kuranor mazé héndilla loi. Allaye hoódde añáráre, كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. لعلكم تنامون no, لعلكم تسهرون no. Añára endilla hoó giyé goi maáre guccá no óiyo na. Añára endilla ói giyé de, hodún maincór kaida endilla ói giyé de, نحن قوم بالليل قنوات وأفلام وبالنهار نوم وأحلام. Ratiya óile háñdai tamsiliya sair, háñdai filim sair, háñdai telebizon sair. Binna óile háñdai gúm zair. Nuwas boro né ruza boro? Nuwas boro. Nuwas loi ruza loi aró fuan no. Nuwasor mortaba beci. Nuwas foila sual. Nuwasolla maf nai. Tiyai fori no faille boi foro, boi fori no faille neçi neçi foro, neçi edde fori no faro de óile, icára gorí no faro de óile, dile dile foro. Nuwasolla maf nai, nuwasolla fidiya yó nai. Nuwas ek oktolla, uggwá miskinor hána, Rosul sallallahu alaihi wasallame no hoó. Sahaba keram ókkole no hoó. Tóile ziyán niki nobiye no goré, ziyán niki sahaba keram ókkole no goré, yián añára yó no gorí. Ruza dóri no fare de ibálla fidiya asé. Nuwas fori no fare buli honó ham nai. Nuwas tiyai no faille boi foro. Tiyai no faille boi foro, yiánor mazé arekkán cis loi na. Uggwá manúic ibáre sukor mazé amaliya gorai. Sukot fatti di. Daktore hoiyé de, 2 hafta sóida yó no zabi, rukut ó no zabi. Kursit boi nuwas foribi. Te daktoror hotá mana forer kiyólla, córiyote hotá de tolla. Tóile manúic ibá kursit boi nuwas foitto hoiyé ar ki goijjé? Mosalla ká bicái hoó de itará no zane de kursit boi ká nuwas fora forer hoó, mosalla bicái leppaçi boi, Allahu Akbar. الحمد لله رب العالمين. Nuwas fora cúru. Ibár nuwas sóiyi né? Tuáñlla ruku maf de, sóida maf de, sugolla no faró de, etolla tiya maf né? القيام مع القدرة. Nomazor mazé hoán rukun asé, boro rukun ki? Tiyon. Fare de manúic ibá tiyaiyóre nuwas foron. Toban añí ikhtilafi mosalat no goli, hoziya no óibolla buli. Boi nuwas foille eddók suwab, ikhtilafot kessú golileyó eddók suwab nofoli, em mazé, forozor mazé no. Forozor mazé tiyai fori fare de ibá to hámaha tiyai fora foribo, boi fori no fariba. Sukor mazé fatti diye, fiçor mazé to hono fatti no de. Tóile tiyon gán tiyo. Rukut zaibar somot kursir mazé boiyo. Icára gorí rukut da sóida abar tiyo. En no hoiyó de eto dhilla ká ham. Eto dhilla ham ín gorá foredde kiyólla? Ziyán gorí faijjí yían goríballa. Ziyán no fari yían icára goríballa. Direct leppaçi boiyon no, yían mukhalif. Mukhalif baade yían óite fare, sóiyi no. Tóile gorí félaiye de óile honó uggwá báiye Allaye maf gorok. Sár mettú de asé héndilla no goijjó. Romzan tohín hondilla mousim, raite raitbor saharanin. Raite raitbor Romzanor mazé gúm zai tará duja aja hok kura hoó aró. Alba kura hoó diya, hoó de bor kura de no hoó diya. Tessi kura engori fori rei do aró. Hoó de dhilla nam diyala tessi kurare. Tessi kurar nam fúnte fúnte edin na noi ekkán fúnne de. Ajib nam. Arobit hoó Bañgali te hoto uggwá hoto nam ín hoóir, Ressipuror nam ín. Tóile ehón dui zade buli hoór kiyólla, sóore gúm za de étalla. Tóile raitbór no gúm za. Fozoror nuwaz kessú yó lot faiyé, kessú yó lot no fa. Fozoror baade yó kessú gofcóf, edúr raitbór hotá hoiyé de íne no kula. Fozoror baade ar hodún hotá. Fozoror baade aiyóre hotá hoi baade gúm zaiyé de. Allaré matái, ókkuwar moór agottú suk musori musori uiththé, issarir muúntu. Keén cúndor ze ruza raikké añára hosai. Ar hodún báiyain ól, malec, báiyain ól guccá no óiyo. Hodún añár báiyain ól, adoijja báiyain dóre ekkán aijja hotá hoi. Añár adoijja báiyain ól. Wallahi, añí tuáñrare ador gorí, tuáñra yó añáre ador goró. Añí tuáñrare ador gorí, wallah. Dilottú tái ekkán hotá hoiddé, honnán? Ze báiyain de niki dawotor hédmot goré, wallahi tuáñrare bicí ador gorí hoiddé. Idor din 1 tarík, 2 tarík, 3 tarík, inor mazé thambo mari hodún dawotolla giya gorí. Tóile itará ijtimaat hoóñtte goré, idor dinolla zibá niki dawot uggwá lain gorí, ibálla ijtima hoóñtte goré. Maincé etekafot giyói, hondilla suwab ruzar mazé zargói. Añí ijtima gorí gorí thaim félai dir. Añí ezzone duniyar ham beggún gorí farim niki? Tóile añí eddin ijtima goille tuñí eddin goró, ibá eddin goró, ibá eddin goró. Ham borat gorí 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 na. Kessú etekafor mazé bak loi, kessú Kuran forar mazé bak loi. Wallahi, uggwá báiye tek moto sual goijjé de, tuñí e bosór Kuran ho hótom diyó, hoóde dui siyara fori no fari. Kiyólla? Hoóde, ya cék, ijtimaat goittó thaim beggún giyói. Yá héinna ijtimaat no goille kene? E Romzanor mac, Kuranor mac, tuñí dui siyara fori no faro de. Makul. Hoóde, wallah, dui siyara fori no fari. Tarabi fora zodi manúic tarabi no fora. Kiyólla? Hoóde ijtima asé. Tarabilla nize forar, wala imamor fisé forer. Kiyólla? Ijtima asé. Héndilla gorí ere ham gora foribo niki? Tóile ó báiyain, añí onoráre cúndor gorí ador gorí, wallahi bicí ador gorí de, hétolla hoiddé, héndilla gorí no. Honó cizor mazé bicí mubalaga gorón fosón no. Tonzim gorón idor din yián bicí bála. Lekin yíattú nora bála de, ruza wá no házon. Yíattú nora bála de idor mazé bafor hók asé, egena guctír hók asé, faraillar hók asé, ziyarot ókkol gorón. Tóile kessú thaim ijtimaare don, kessú thaim etikafore don, kessú thaim Kuranore don, kessú thaim egena guctíre don, kessú thaim borat gorí gorí don. Añí ezzone duniyar ham beggún loi félai no fariyum. Tói bar motto aiyé ruzar ham inot. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام. Saiyó, madarasa cúru óiya. كتب عليكم الصيام. Tuáñrar uore ruza foroz ówa giyé. Kiyólla? لعلكم تتقون. Ruza foroz ówa giyé de kiyólla? Ruza Allaye añárar uore foroz goijjé de kiyólla? Hikmot ki? ما هي الحكمة التشريعية من فرضية الصوم? En hoilé ki juab diyum añára? ما هي الحكمة التشريعية? En hoirar ekzone hoódde ek zagat, yá híyan hoódde no buzí añí. Ki hikmot tashri'iyya? Ya Allah, ما هي الحكمة التشريعية? No buzíle ki hoiyum? ما هي الحكمة التشريعية من فرضية الصوم? Ruza Allah tabaraka wa taala foroz goijjé de. Yíanor hikmot ki? Allaye ki saádde? Búka mari félaito saádde niki añárare? Gestríkor biyaram dito saádde niki? Hodún hodún Allah moto gestrík ói giyé kuare. Ki gestríkor biyaram dito saádde niki? Kene ere? Allaye hoódde añí ki saádde? لعلكم تتقون. Añáre dhoraibálla. Ruzaye tuáñre sáat dibo, takwar sáat dibo. Ruza benzin, kiyór benzin? Garir mazé benzin no bóille gari no sole. Garir mazé fetrol no bóille no sole. Fetrol hámaha bora gari solibálla. Ruza óiye de takwar benzin, takwar fetrol. Ruzar mazé Allah tabaraka wa taalar muttaki woliya boni no farodde óile ar hono mousimot no faribi. Ruzar mazé Allar kinara ai no farodde óile hono mousimot no faribi. Tóile hoódde Hozorot Hasan al Basri ye, hoódde ze manúic óiye ruzar mazé Allar lon no fa. Manúic íbaye dile dile só, tuñí ruza raikkó de sóiyi gorí no rakó. Hétolla hoódde, hoto manúic ól, ليس له من صيامه. Hoódde ruzattú hono bák nai ítolla, إلا الجوع والعطش. Manúic íba uácca dekkíl, manúic íba tirácca dekkíl, híinor bák asé de manúic íballa, ya Allah. ومن قيامه, hoódde ratiya nuazottú bák ki, السهر والتعب. Orgúma dekkí, Duk gorí nomás foijjé bana yián báka asé de, jonnot, jahannamottu azad. Ya Allah, bakin hárai félaiye de óile. Hétolla Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, "Amin. Amin. Amin." Rosul sallallahu alaihi wasallam amin hoilé, sahaba ókkole hoódde, "Ya Rosulallah, tuñí kiyót amin hoiyó de?" Hoódde, "Añár hañsé Jibril alaihis salam accíl, essada goittó." Jibril alaihis salam hoódde, "Ya Rosulallah, ragiba anfu imri'in." Ó manúic ubar nak meçir mazé gocá hók, yáni hálak ói zagói, dóngco ói zagói. Kiyólla? Honnúa manúic íba? Man adraka Ramadan, Romzanor mac cúrur óti ahéri fán lot faiyé. Wa lam yughfar lah, guná maf gorái no fare Romzanor mazé. Jahannamottu azad ói no fare, jonnoti wala boni no fare, manúic íba hálak ói zagói, dóngco ói zagói. Jibril alaihis salame ettór boddua don, Rosul sallallahu alaihi wasallame amin en hoó. Billahi, firista ókkolor bútore Jibril alaihis salamottú bála firista asé né? Insán ókkolor bútore añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallamottú bála asé né? En bála bála. Ettór dua magedde óile añárattú dua yíanottú dure táa no foribó. Hétolla ruza foroz óiye de, لعلكم تتقون. Allaré dhoraibálla, Allar kinara aibálla, Allah tabaraka wa taalare manibálla. صوموا تصحوا, zibá niki hádis mochúr, Sheikh Al-Albani hoódde hádis ibá daif. صوموا تصحوا. Lakin mantiki wakiyi mane de, ói ruzaye hoto maincóre kiyó raké, sehhot, biyaramottu, kessú hoto dhilla biyaramottu basaiyó raké. Mantike edhilla mikká ekrar goré. Walou kan hádis daif hoileyó, lakin hádis daif ottu ahyanan hodún cizor mazé faida loi fare. Tóile yar baade rattiya zodi añára filim saidde óile, ar dhilla gorí ar aiyí. Edugún iza ól asé, edugún televisión asé, Arobi televisión asé, geir Arobi televisión asé. Iín beggúne bosór thiya ham goré de, duk goré de, filim íba bana de, ruzar mazé foóila cúrur mazé deháibolla. Ya Allah. Ehón hoto manúic ól bóri, moóre nuás fori baade thác thúc saiyum añára. Thác thúc televisión Saudi ar mazé nodi ala hoçé hoçé de, iín hámaha saá forer. Tóile hoto dhilla ól sar. Hoto dhilla mockari ól gorér. Bal wallahi thác thúc iíne moloi loi mockari goijjé, hókumot loi mockari goijjé, duniya loi mockari goijjé, illa Ciya loi mockari no goré, hoi fare tará Ciya hondilla diya. Taráttu zodi endilla himmot tákile, Ciya loi ere di mockari gorók, deháibo tará de. Thác thúc tarare banaibo. Walakin, iín loiyaré añára thaim fas gorón, añára Kuran fori de wokto loi felon, aram gorí de wokto loi felon, Allar ikká aiyí de wokto loi felon, televisión loiyaré fori tákon. Romzan Kuranor mac, Romzan televisionor mac no, Romzan Kuranor mac. Ó báiyain, Romzan Kuranor mac, Romzan Kuranor mac. Kuranore añára hoddúr bák di Romzanor mazé. Hondilla hondilla boro boro alem ól, Imam Abu Hanifa rahimahullah. Tañáttu ken endilla cis fa zail din, incállah óite fare mosjidor mazé baza din, añárar mosjidor imamore Sheikh Shamsore baza di aijja, holot baza di. Aijja dóri felaiba. Imam Abu Hanifa rahimahullah, tañáttu ken endilla sifot dekíl di. Fozoror baade mosjidor mazé musolli ól beggún loi boiyaré, beggúne jamator sáte Kuran forito. Tái zaito cágird ókkol, cágird loi ustad loi. Maliyan cágird ól, ustad ól. Tái zaito hamas ekzone forile arekzonottu jozbot aiyé, háliga ekzone forile zura nai. Beggúne mili jamaat forito. Eçé uggwá héndilla jamaat gorí na. Rosul sallallahu alaihi wasallam Hozorot Jibril alaihis salamore Kuran fúnaito. Jibril ottu Kuran fúnto. Tóile añí ustad de óile añáttu uggwá cágird asé de óile ibáre fúnai. Cágird nai de óile bouwore fúnai. Añáttu mukiyazi no aiyé de óile Kuran saá saá fúnai. Mukiyazi fúnaile tin zor fore hon óibo, golot tin kessú no aiyé, beggún háiya ói giyé goi. Saá saá óile fúnai, sunnot yián baki rakí. Añí uggwá fúañijja aní. Fúañijja nai de óile góror mazé bouwore fúnai. Ek siyára añí fúnai, ar ek siyára íbattú fúni, hé siyára íbattú fúni. Kiyólla? Sunnot uán baki táke fán. Añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallame ruza aile Hozorot Jibril alaihis salamore Kuran fúnaito, Jibril alaihis salam ottu Kuran fúnto. Tuáñra sunnot yián baki rakí fariddo ni? Tóile Romzan Kuranor mac. Imam Shafi'i rahimahullah, Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Malik, hoto alem ókkole ek hótom dito, dui hótom dito, háftaye háftaye hótom dito, bal hatta 30 hótom dito de, héndilla fazar. Añára ho hótom dir? Taban hótom diya ibá dóri takon, cúndor ó, cúndor noó. Cúndor de kiyólla, hótom diya ibá dóri takile hámaha fora za, ar to hótom diya forer, fora za. Cúndor noó de kiyólla, hótom dibálla bóli mani hoçé, horof hoçé, tajwid hoçé, bas hurrut gorí zari goi, cúndor noó. Tóile cúndor noó de yián cúndor gorí félai fari. Dewal zodi behañsura dóile toli cúndor gorí maille, rong cúndor gorí maille, onekkán cúndor ói zaibo. Hótom 30 hótom ká ditam? 10 hótom di, fottí 3 dine, fottí 3 dine ek hótom, ek hótom di. Tóile añí cúndor gorí, cúndor gorí aram gorí fore. 3 dine, 3 dine no fari de óile, ebbe 5 dine, 5 dine di ek hótom. Aram gorí cúndor gorí fori fariyum, Kuranor hók adai gorí fariyum, añí yó faida faiyum, suwab faiyum, ajar faiyum. Tóile Kuran Romzan óiye de jamia, university, college, Romzan óiye de beci boro mousim. Hailla loti aró bái ainol honíkkar faní noitto. Wacce mori zogói, honíkkar faní noitto. Beci faní ibá sibi sibi beci rajja gorer. Tóile Romzan óiye de beci boro mousim. Romzanor mazé akhlak cíki fari. Romzanor mazé sobor cíki fari. Romzanor mazé din cíki fari. Romzanor mazé jonnotor kinare ai fari. Tóile Romzan boro jamia. Jamia hondilla? Akhlak cíkaibo tuáñre. Jamia hondilla? Sobor cíkaibo tuáñre. Hétolla hoódde Allaye, كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. فمن كان منكم مريضا, biyaram de óile. Hondilla biyaram ól? Hóde biyaram ól tin kisim asé. Ek kisim biyaram thandi óiye. Ek kisim biyaram matá gurar. Ek kisim biyaram fet hórar. Ar ek kisim biyaram honó kessú gom no lage de óibo din. Tóile manúic íbaye biyaram buli hoón, óite fare biyaram buli hoi fare. Lekin e biyarame córiyote ejazot de né, e biyaramor mazé córiyote ejazot de né ruza no rakíballa? Córiyote ejazot no de. Tóile biyaram íba ende biyaram de, dhaktori mosalalla biyaram de. Thandi óiye elaj gorer, matá gurar elaj gorer, fet hórar elaj gorer. Lekin córiyoti mosalalla biyaram íbar mazé ruza no rakíballa ejazot no de. Tóile íba uggwá fura giyé. Ar dui kisim biyaram, ek kisim biyaram, dui kisimor bútore ek kisim biyaram córiyote ekrar gore de, ejazot de de, héndilla biyaram. Lekin biyaram íba mouti biyaram no, sobor gorí fare de héndilla biyaram. Dóro ekzonottú mesal, háñde gaa lamer. Tóile íte halas gaa zettú niki beci lamer, hóran ói giyé, hámaha hána há forer. Tóile toó no háiyum, ruza loi táki zaiyum ben hoóde óile farer. Ebbe hóran muntahi ói giyé de óile ruza báñgi felaito saá de óile yó farer. Kiyólla? Íba biyaram de hétolla. Tóile íba uggwá mesal, yar bade hoto biyaram ól aibo, one tuñí héyal gorí faribá, e kisimor mazé hoto biyaram ól aibo. Tóile íba dui lombor kisim. Mouti biyaram no, sobor gorí fare de héndilla biyaram, manúic íba ektiyari manúic. Ruza rakíto saá de óile fare, ruza no rakíto saá de óile fare. Tin lombor íba honnúa, hóde honó uggwá maincóttu mouti biyaram óiye. Mouti biyaram aró hondilla, thaim thaime dabai há fore. 6 gónthai, fottí 6 gónthai dabai há fore. Fottí 8 gónthai dabai há fore. Manúic íbaye ruza rakí no faribó. Ruza rakí de óile, Ruza raikké de yíanolla dabai no há de, etolla bóli manúic íbattú mora foijjé de óile, manúic íba nizor nofsor katil bonibo. Kiyólla? Manúic íbaye dabai no há de hétolla. Hámaha dabai há foribó. Hámaha elaj gorá foribó. Bálla hondilla gorí báñgi fela fore, honó uggwá manúic dóro, ezzone háñsuri zane. Háñsuri zane, ar zone háñsuri no zane, íde doriyar mazé dhufer mori zaitó sar háffar. Tuñí yó zodi laimmó goi de óile ítare basaibálla, ói de fare tuñí yó goi zaiba goi, tuñí yó hóran. Kessú hána háiyore gat bol bóriyore manúic íbare musáada goittó zaitó soódde óile, yían tuñí faro. Zendilla niki Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, tañí jihador moidanor mazé lorai goríballa bóliyore mimbaror mazé diyaiyore maincóre hoódde ruzar mazé, "Ó mujahid ól, tuáñra keéngori ruza báñgi felo? Ó mujahid ól, ruza báñgiyore moidanot lorai goró. Gar mazé bol bóriyore lorai goró, Allaye tuáñrare zitaibó. Ruza báñgi felon, Rumor loi lorai gora forer, ítarar loi lorai gora forer, dóro lorai gora forer, tóile añárattú hámaha bol bóra forer. Tóile aññí age báñgi fela tuáñra beggúnor muúntu en hoói, beggúnor muúntu báñgiyore age háiye, faní háiye, tóile maincé fi'lan ruza báñgi, lorair mazé Allah tabaraka wa taalaye zitaiye." Tóile hodún cis munasabat wala cis. Almuhim, ehón ar mottó aiyí. Biyaram zibá niki mouti biyaram, híballa thaime thaime elaj asé, hámaha manúic íbattú ruza báñgi fela foribó, ar ruza no táa foribó. Ruza táikke de óile manúic íbar uore muakhazat asé. Tói ehón ruza no táke de óile, ilen ek bosór furai giyói, biyaram yían gom no. Aiyédde bosóror ruza giyói, gelde bosóror ruza de gom no aijjó. Manúic íbaye uggwá uggwá miskinor hána bair goríbo. Hálas, íba ar no farer íte. Lakin gom ói giyói de óile, zeéñtte gom óiye héñtte lóti manúic íbaye ruza dóribolla cesta goríbo. Dóro ehón íbaye Rojobor macór mazé aiyóre gom óiye, gelde bosór ruzar mazé biyaram óil, gom no óile Rojobot aiyóre gom óiye. Gom zedde niki óiye, alci gorí Rojobor mazé ruza dóri no de. Cabanor mazé yó ruza dóri no de. Ruza agiyé giyé, Romzan areggwá agiyé. Tóile gelde bosóror ín keéngorí mela? E bosóror ín to dóri faror, to gelde bosóror ín ká? E bosóror gín age dóri felo. Ruza furaile gelde bosóror gín ar moto dóri diyo. Dóri diba, fúañti fúañti uggwá uggwá miskinor hána yó bair goríba. Kiyólla? Tuáñttú fursot táikke, fursot tái baade yó alci goijjó de, gali goijjó de hétolla. Tóile ehón biyaram ól furai giyói. Biyaram ólor bútore ar hodún biyaram gola de. Ulama óle córiyotor mazé hodún sairgwá biyaram de. Sairgwá biyaram hás maiyafuaindor bútore sairgwá. Tóile age duwá loi, ze duwár mazé niki ektelaf hom, ektelaf nái. Baade ar duwát ektelaf asé, ín fisé loiyum. Ektelaf nái de ín, hoóde háiz wala maiyafua, nefas wala maiyafua. Maiyafua háiz óiye, nefas óiye, ruza nái. Ruza raké de óile maiyafuattú guná óibo yían. Kiyólla? Maiyafuaye ruza rakón jaiz no de hétolla. Háizor októr mazé. Tóile háizottú fak óiye, namazor fak loiyóre ruzar fak loiyóre forok. Keén namazor fak loi ruzar fak loiyóre forok? Dóro maiyafua háizottú fak óiye, fozoror age, ratiya gúm zai félaiye, tham faiye de ekkuare 10ta baze. Te aijja din keén óibo? Aijja añí to ratiya gom ói zaigói, gusól no gorí aijja. Nuwas foitto saile nuwas jaiz óibo né? Nuwas jaiz no óibo. Zamair kinara aitó saádde óile, ruza no de óile, gér ruzar mazé yó, hau ruzar mazé yó ratiya zamair kinara aitó saádde óile jaiz no óibo. Hámaha gusól gora foribó, nuwazolla de zamailla fak óibolla. Lekin ruzalla ká? Ruzalla híba no lage. Ruzar mazé hátta zodi ar hé durot gúm zai félaiye de óile, bínna ói giyé goi, 10ta bazi giyé goi, 11 bazi giyé, ham yían golot, ham yían sóiyi hoiddé no, ham yían golot. Lekin héndilla ói giyé óile keén óibo? Ruza hé durot tái dóri félaibo. Kiyólla? Ruzar mazé fak ón gusól goriyóre yían corot no de hétolla. Yían min aqwal adilla, ennú bicí boro dolil de musolman nafak no de yían. Musolmanore nafak hoón ebarot sóiyi no. Héndilla dóro honógga manúic edde ehtilam óiye, honógga manúic janabot óiye, Ibáre janabot óiye hon, nafak óiye hon, yián héddur cúndor no. Janabot óiye hon, yián fosón beci. Tóile honó uggwá manúic masalan janabot óiye, ratiya gúm zai félaiyé, okkuare zurót tam faiye, ar zurór baade tam faiye, ham yián beci golot ham. Lekin héndilla óiye de óile keén óibo? Eén hoóidde honó óiye hoóidde no, héndilla zodi óiye de óile, yá keén óibo? Ruza sóiyi né? Naam, ruza sóiyi. Ham yián ká, ham yián golot. Toi nuwas ká, gusól goríyaré nuwas fori dibo, fozoror nuwas, zuhuror nuwas ín fori dibo, gusól goríyaré. Gusól no goitté nuwas ín jaiz nái, gusól hámaha gorá foribo. Tóile ruza ká, ruzalla to gusól no goré, ruzalla gusól hás gorí héndilla gorí dóri gusól gorá no foré. Tóile halas, yián wade hoiyé de no, háiz edde nifas. Morer ekkána gorí agottú háiz ók, morer ekkána gorí agottú nifas ók. Tóile din íba giyói, fozoror age ekkána gorí agottú gom ók, din híba hísab óiye. Toi íba dunúwa ikhtilaf nái. Ar duwá ikhtilaf ónno, hoódde الحامل والمرضع. Cómuwala maiyafua, dudor fua asé de héndilla maiyafua. Toban arik keén gorí no saiyó, añí hoóidde no. Hozorot Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma tañr fatuwa ni. Honíkka golot dórile Hozorot Abdullah ibn Abbas ore golot dóijje, more no dóijje. Añí nokol gorí de bana. Hozorot Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma tañí hoódde, toban añárar eçe macállah añça ficcé de maiyafuain, moris baitte de maiyafuain, doro asé dhila mikká. Honíkka norom táile gá dikká. Hoódde zodi cómuwala maiyafua ruza raikké de yíanor mazé híba taasir óidde óile beci. Yáni manúic maiyafua homzur, lou mazé kessú homzuri asé, bol nái, ruza raikké de óile emke matá gura fori zargói, hoói no fari keén keén. Tóile zodi ruza raikké de yíanor zoriya nizor nofsor uore de fuar uore nuksani aiyé de óile, tóile ibáyó biyaremma, ze biyaremmaye ruza no rakí fare, lekin yar baade ruza hín dóri diya foribo. Toban hín dóri diya foribo, beci lamba hotá, uore dóri fela fari dóri yián bála ni. Tóile héndilla murde, murde mani dudor fua asé, dudor fuare dud hába fore de héndilla maiyafua. Tóile añí din diya ruza raikké de óile, dud cúai giyói, añáttu dud no aiyér, añí fuare dud di no farir, fuaye bathó no há, fuaye keskesa keskesa dekké, yíanor zoriya fuar uore nuksani ódde óile, maiyafua íbaye ruza no rakí farer, muúntu gom baade dóri diya foribo, ín lamba no ni. Tóile zeéne fare héne dóri felon nan bála beci. Zeéne fare héne dóri felon, ruzar macót ruzar ín furai felon, yián bála beci. Hétolla hoódde Hozorot Said ibn al-Musayyib rahimahullah, tañí hoódde, honó uggwá maincér Romzanottú ekkán din kúanti goijjé de óile, bila sabab, bila uzor, Romzanottú ekkán din kúanti goijjé de óile, fura bosór diya ruza rakíle Romzanor ek din yíanor fúan no óibo. Kiyólla? Romzanor mazé ajor dhebol, Romzanor mazé jonnotor dorza kúla, Romzanor mazé jahannamor dorza bon, Romzanor mazé ajor dhebol, tuáñra dhebol. Háilla hoó zai de, ar moto no hoidde. Romzanor mazé cóitanor de horam aijja, Romzanor dinor mazé rahámot, mogfirot, manúicore azad gorí félar jahannamottú, jonnotor ikká de feçar. Tóile héndilla bor hoitte kimoitta din duwa, héndilla din ekkán kúanti gorí félaiyós, hétolla bosóttiya ruza rakíleyó fúan no óibo de fozilotor mazé. Saiyó, ammoto fúan no óibo mani be no dóitto hoijjé no. Fozilotor mazé fúan no óibo de. Lekin ek din manúic uggwá kúanti goijjé de íbar mukabil ki? Ek din. Ek din dóro añí ruza no rakí, ek din cóitane mone hoiyé, hán nasut, backatar tuna, boni tuna háiyi, aw salon háiyi, yáni hán nasun, ruza no rakí añí. Tóile íbar mukabil ki? Ek dinor zagat ek din dóri don. Beci boro toba gorí aré, háni háni toba gorí, Allattú maf sai, Allaye maf gorí dileyó no dileyó, yián Allaye loi tuñí loi hoi faro, yián añárar dohól nái. Lekin ek dinor zagat ek din. Ibá kúanti zeén óiye zagat zagat. Lekin fozilot ká, fura bosóttiya ruza rakíle Romzanor ek dinor fúan no óibo, fozilotor mazé. Tóile ehón aiyé ar moto aiyé ayat ibát. أياما معدودات، فمن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. Ayat ibár mazé ekkán sis forigiyói de héndilla asé. Forigiyói mani zehene lowa fore de héndilla sis. Ekkán jumla nakis asé. Jumla yián zeheni jumla. Kurane ikhtisar mu de talla Kurane cúndor gorí ayat hotá loi ainné, lekin mazót ekkán jumla táki. Jumla yián mufassir ókkole boyan goijjé, zehene ana fore de jumla. Ki buli hoilé, فمن كان منكم مريضا أو على سفر فأفطر فعدة من أيام أخر. فأفطر yián hámaha diya fore de kiyólla? Musafire soforot giyé ezzon Modinat, ezzon Riyad, ezzon Dammam soforot giyé, híte ruza raikké de óile, itattú amar dóri diya foribo né ki ruzar din? Ar dóri diya no foribo, ruzar mac rakí félai de no né? Toi dóri diya foribo de hattú, zene ki ruza no raké no. Hétolla, فمن كان منكم مريضا, biyaram óiye, ruza no raké, أو على سفر, ruza no raké, فأفطر فعدة من أيام أخر. Tóile híte zodi ruza no raké de óile, tóile manúic ibáttu din hín dóri diya foribo ruza bade. وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فدية طعام مساكين. Dunú kerade dui dhoilla faida de. فدية طعام مسكين mani miskinor hána. Masakin mani miskinor hána. Añí ekkán mesal hoilé, saiya mot añár feçor uore tuli diba. Bas añí mesal olla hoidde faida olla. Dóro masalan añí miskin. Añára beggún miskin olla ni, beggún Allar banda miskin ol. Lakin yar bade hoiyum de mesal olla hoidde, hono gom hakiki hoidde no. Dóro añí miskin. Añí saidde tuáñra añáre kessú fidiya dibálla. Ekzone dedde añáre, ítar fidiya, ekzonor fidiya. Ibá óilde طعام مسكين, íte uggúa añáre ekzonor hána diyé de. Añí uggúa miskin, añáre ekzonor hána diyé. Ar ekzone dedde añáre, ó bái, tui beci miskin. Tor gór ganót de dekíle feṭ fure. Tottú fuain suaine beci, ek baha fuain. Ín 1 kilo, 1.5 kilo solile ki goribi de? 10 kilo lo, 15 kilo lo. Ín 10 zonor gín lo ekkubare. Hén hoó dile jaiz óibo né? Te ehtelafot no zaibolla Kurane hoó de طعام مساكين. Hók miskinor hána ekzonore dile fare né? Naam, fare. Kiyólla? Kurane hoó de طعام مساكين. Kiyólla? Añí 1 kilo, 1.5 kilo loi soli no farir. Fuain suain beci. Tóile héndilla miskin, hajot wala miskinore sai dile fare né? Naam, fare. Tobe yar bade ar ki age ai? وعلى الذين يطيقونه، يطيقونه mani ki? Ibár mazé duwa tafsir. Ek tafsire hoó de ibá yó sóiyi, hoó de Islamor mazé foila foila ruza rakón ektiyari tákkil. Ruza rakón ektiyari tákkil. Tóile ruza zattú rakíto mone hoór íte farer, zattú rakíto mone no hoór íte yó farer, lekin uggúa uggúa miskinor hána bari gora forin foila foila. Baade foroz óiye. Tóile ekkán, arek tafsire hoó de, ibá to cúndor beci lage, fosón beci lage. Hozorot Abdullah ibn Abbas hoó de, وعلى الذين يطيقونه mani, hoó de manúic buró ói giyói, boc ói giyói, feçó guró ói giyói. Dua gori háiye feṭ bori giyói. Ar háiba né, no hái, no hái feṭ bori giyói hoó. 2 gónta no za feṭ ibá háli ói giyói. More kessú do, more kessú do hoó. Wallahi, añí ekkán gór hoi fari de, Yajuj Majuj dilla. Uggúa manúic hoccá, wallahi, añí hók hotá hoidde. Tuáñra biccác no zaiba. Ruzar mazé sómot bad diya foitto. Ín hái foitto, mashallah. Ruza no rakíto. Ettal diye binna. Ar bát, bát, mashallah, ín hondilla bát wala manúic hoi fari. 10 ana bade añára amoto bát de, amoto bát de. Hoccá jawan. Dui ana añára amoto bát de, amoto bát de. En hodún din ól giyé de kor sómot maijje, sómot diye, sómot hái faijje. Yá ho, ruza ununi, maincé ruza rakér. Yajuj Majuj niki tuáñra? Edún hái keéngorí faro? Yáni hodún góror modde bicí dukkór zindigi. Maci, ar din hoiyúm dukkór zindigi, aijja yián hoi zaigói. وعلى الذين يطيقونه, gura manúic, feñth gura. Tóile íba din thiya uwacce tái no farer. Ruza rakíle ruza báñgi zagói. Okkuare búke gúriyare fori zagói. Te manúic íba no farer. Fara forile bicí duk gorí fara forer. Yáni manúic íba farer. يطيقون mani faron, bicí duk gorí faron. Yáni aste aste no faron. Cóndane no faron. Bicí duk gorí, hoctó gorí, mocokkot gorí. Córiyotor modde endún hoctó, mocokkot maincór uore tuli no de. Zeéñtte niki tuñí aramse no faror, tóile tuñí ruza no raikkó. Uggúa uggúa miskinor hána bair gorí do. Hétolla hoódde, وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. Romzanor mac, ze Romzanor mac Allah Kuran nazil goijjé. القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه. Romzan lot faiyó de óile, ruzar mac lot faiyó de óile, ruza rakó. Foóila tarík, zeddin niki ehón hókumotor dec, hókumote elan zedin goijjé, hédin añárálla bóli 1 tarík. Aññí yiánor modde tarík loi thana thani no diyum. Keran than loiyaré aññí loi thana thani no diyum. Elan óiye nen, dec asé de yiánor modde hókumot wala dec. Hókumote elan goijjé, aijja 1 tarík, halas, aññí ruza raikkí fara. Golot sóiyi, inor zimmadar aññí no. Zimmadar hókumot. Allah añáre yián sual no goríbo, tui aññí héçe hoziya dono bála no. ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. Hedayot hone goijjé? Allah tabaraka wa taala. Toufik hone diyé? Allah tabaraka wa taala. Kolbor malik hone? Allah tabaraka wa taala. Tóile ya Allah, tuáñr cúkuriya. Ruzar ayator mazé Allah ki ayat uggúa der? وإذا سألك عبادي عني فإني قريب. Duar hotá ki Allah hoó de? Dua yó ebadot de Allah. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. Allaye hoó de, ó bonda ól, añáttu mago na, añí tuáñrar dua kobul goríbolla toiyar. ادعوني أستجب لكم. إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. Hoó de ze tará niki tukabburi goré, añáttu no mage, añáre ebadot no goré, jahannamot zola foribó. Tóile Allattú magon yián ebadot. Añí ekkán kissá hoói. Yáni uggúa maincór kissá ar. Uggúa manúic ekkán zagar mazé soforot za. Yáni, macór modde hoó mottó za. Dure, Mokkattú bout dure, sohórot zai. Fúañijja fúañilliyóre zai. Manúic uwáye e zomanar manúicor bútore, yáni, añárar manúicor bútore. Manúic uwáye ohoman loiyóre duk fa. Itare di añár ohoman na sa, kessú no gore, thiañgín háiyore giyói. Utare di añár ohoman na sa, ohomane aró bicí gorí di. Utare di añár ohoman na sa, ohomane aró bicí gorí di. Tobe maincóre mamela diba de Allattú yó mage, ó aró bicí ói zagói. Toi hédin ar ekkán wakiya karib, yáni, 3 hafta or aw 1 mac or. Eddin fuain suain neelite keén óiye hone hoibó. Háliga giyói, añí zaiyum goi, añár hamot añí háliga. Háliga zaiyé bout dure musafir, háliga zaiyé aibar cót, fuañitta. Tar uçé hoódde musafire dua magile Allaye dua kobul gore. Toi Allaré hoódde, "Ó Allah, añí háliga, añí hamottú aiyír. Ó Allah, tuñí añár ohoman ná toijjot gorí do, ya Allah. Añí bicí duk fai. Tuñí dekór, ya Allah. Tuñí añár masalagan hól gorí do, toijjot gorí do, honíkkare no diyóre mamela." Añára óile mumkin en hoiyum, manúic fol niki en hoiyum. Lakin yián wakiya. Wakiya kissa. Ó Allah, tuñí añár ehkamagan toijjot gorí do, honíkkare no diyo. Rasta boro, ó Allah, añár ehkamagan toijjot gorí do, bout dua hól goijjí. Góror mazé accíl, 1 hafta furaibar age age manúic uggúa telefon maijjé. Hoódde, uibá age thiañ hái felaiyé de manúic ibá. Hoódde, "Ó folana, tuáñttú añí age bout thiañ hái felaiyí, lekin añáttu tuáñre hédmot goitté mone hoór, añí uggúa manúic faiyí de ehón ala tul fil hal toijjot gorí dibo de." E toré hone dedde, tui añáre age yó bout diyós. Wallah, dese nan hé górot aiccé. Aijja dene hailla ehkama toijjot óibo. Zette niki en hoór, disaiyé, fi'lan hailla ehkama toijjot óibo. Tóile fadl Allah na, Allar ehsani naki ehsani na? No dibar agottú hoódde, "Allah, tuñí añáre hól gorí do," Allaye manúic uggúa de feçai na hól gorí dibálla. Tóile dua magon bicí boro ebadot. Romzan muúntu aiyér, bicí dua magi añára, hás hás dua ól gorí, hásatan nezamot dua ól gorí. Yar baade Allaye hoódde, أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم. Ya Allah, Boni Israilor ruza loi añárar ruza loi forók. Boni Israilor ruza raká zodi Allah tabaraka wa taala hondilla mactiya dinor mazé ruza raikké de ibáye zeén niki bouwor kinara ai no fare, mili no fare, ratiya yó mili no fare endilla. Ya Allah, tin rat endilla. Ehón Allaye hoódde añárálla takfif gorí diyé, musolman Allah. Hoódde ratiya milito sódde óile fare, lekin dinot milile keén óibo? Dinot milile bicí boro musibot. Yar tunara musibot ar nái. Ruza rakónnalla. Rosul sallallahu alaihi wasallame hoódde ek hádisot, hádise kudsit, hoódde, "يدع طعامه وشهوته من أجلي." Allah buli cáhwot odde hána zette niki eri de félaiye, manúic ibar dam añí dim, entú hoódde boro boro alem óle. Tobe masala beci hotá asé. Lekin añáttu ziyán fosón lage, añí bos hotá yián aní. Kiyólla hotá beggún aníle beci hári zaibo. Añáttu ziyán fosón lage, yián Sheikh Ibn Usaimin o Sheikh Ibn Baz rahmatullahi alaihim, boro boro alem ókkole hoói zaiye de, alhamdulillah, honó uggwá maincé ruzar mazé dinot cáhwot estemal goríyaré zodi cáhwot bair gorí félai de buli, tóile keén óibo? Nize baze bair gorí félai de buli. Hoódde manúic ibáttu toba gora foribó. Din diya kessú hái no faribá. Ruza ibá eddin ar moto dóri diya foribó. Beci haniyaré toba gora foribó. Lekin bouwor loi miliyaré goijjé de óile ka, yián musibot beci. Rosul sallallahu alaihi wasallamor zobanar mazé ekzon aiyóre hoódde, "Ya Rasulallah, añí hálak ói giyói." Kiyólla? Hoódde, "Añí bouwor loiyaré ruza raikké de manúic milli." Tóile ruza rakí dile maincé mili no faittó de yián zane. Añára zodi ehón endilla fúinni de óile malec, yiánot guccá no óiyo. Ar aibóliyo malec, macco. Kiyólla hoódde añí hotá yián? Gelle bosór hodún bái endilla sual yián goijjé de, hoódde añára hoói no fari. Yián jaiz no de yián añára hoói no fari, tuáñra añára no hoóka. Ya akhi, hada maruf, maruf naki hon maruf añára ki bái ini. Lekin yián añára hoói no fari. Añára nozaní yián. Te nozaní hoilé ki gorim? Ín tuáñrar fiçor uore. Yá hé goitté tui goribi. Fuza ba tuli dite añár fiçor uore tuli dibi. Añí ín alu gular kissú edde boi no fari. Añí tuáñrar ettór hamla yián keéngorí boiccó. Hétolla Rosul sallallahu alaihi wasallamor zobana yián wakiya ni. Hoódde, "Ya Rasulallah, hálak ói giyói kiyólla?" Hoódde, "Añí endilla bou loi milli." Hoódde, "Gulam azad gor. Dunú zonottú, zamaittú yó, bouttú yó. Eilla zodi bouware mara dóra gorí mojbur goijjé de óile." Toban honikka tamsiliya goré fán goijjé de óile, bou tui no mane fán goris na, hoggúa di. La, ma yanfa. Dilor malik Allah. Ar kessú hoódde age luthi hái, faní hái, kiyólla? Ódno há faní, ruza ende faní hái bá belaile, uggúa zagat ar uggúa ruza no ni. Tóile yar bade añára ze mone hoó gorí farim no. Ruza bá belaile ki tar hotá dai ehón? Honó uggúa maincé tuna hái ruza bá belaiyé, honó uggúa maincé thaiyón hái ruza bá belaiyé, am hái ruza bá belaiyé, keén óibo? Ruza báñgi giyé háñza hái faribá? No, no faribá. Ruzar hórmot ibá asé. Ruza báñgi félai diyé de wacca dá foribó, bile mor azan de fán wacca dá foribó. Kiyólla? Din yián ot musolmanor ruza raké de hétolla. Din yiánor hórmot asé, tazim asé. Gom gorí ruza báñgi félai diyé. Musafir ehón Modina giyé keén óibo, ite hoó de añí to ruza rakí de mone no hoór, añí musafir. Rastar mazé hái no faribi, kiyólla? Din yiánor tazim asé, góror mazé hái faribi de. Maincé no deké fán gorí. Din yiánor tazim asé. Tóile hétolla bouwor uore yó uggúa gulam azad gorón, zamar uore uggúa gulam azad gorón. Nái de óile 2 mac ruza rakón, fottí ekzonor uore. No faredde óile, gom hákiki no faredde óile, 60 miskinore hána habón, zamailla yó 60 miskinore hána habón, bouwolla yó. Bicí boro toba gorí aré. Lakin hodún bái eno, yáni gelde bosór kán endilla wakiya óiye de, ajib wakiya. Ite hoódde añí hoi fari, ham zedde niki gorí félaiyi, yá ki goijjum? Hoódde tin sair moto gorí. Kiyólla kaffara uggúa dile ói zagói. Ó felan kaffara uggúa dile ói zagói. Lekin ín guná no ni, haram. Kaffara moto zendilla ham gorí aré, zodi aré kaffara uggúa diyé de óile, halas íba giyói de íballa. Ar moto goijjé de óile ar moto kaffara. Lekin hokkán hamor uggúa kaffara dile giyói de hokkán hamot uggúa kaffara dile ói zagói. Tóile ehón rati Allah tabaraka wa taala hálal gorí di. Boni Israil olla raitot hálal, wala dinot hálal. Bóle aró hondilla hoi faro né? Morottor mazé issari gorí no fare de óile Boni Israilor ruza raittiya kessú hái no faribi ar, kailla binne kessú hái no faribi. Kiyólla? More azanor fúañti hái kiyá no faros? Hondilla sáñza? Uggúa sahabi ekdin aiccé Rosul sallallahu alaihi wasallamor zobanat, bouware hoódde, more kessú dese na, búk laiggé de, búk laiggé de, hoódde no diyum. Kiyólla? Ruza. Ya Allah, hondilla formandar, hondilla Allaré mane de boin so. Zamaiye hoódde, añí mori zaitó sai de, keti gorí aiccí de. Hoódde, no, tuáñr to mori golla aró bout asé. Tuáñre añí ittán no diyum. Yián haram. Añí raniyare tuáñre haramor mazé sát no diyum. Hé besarar na diyé bou dekké, asóror baade more kessú dese na, no de. Ibáye raindíyo, goijjéyo, toó no de. Besarar na diyé búke gúnzai félaiye. Gúnzai félaiye de gúmot, more azan giyé, nuwas giyé. Baade tam faiyé, hoódde ar kessú nai, kailla more azan de fán. Ya Allah, ín keéngorí tákiyo? Toi baade córiyotor mazé takhfif aiccé añárar. Dekkó na, subhanallah, keén córiyot, añárar córiyot. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفا عنكم فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم. Mili faribó de ruzar mazé ratiya jaiz, hálal, hálla, ze niki etekaf no boiyé hítalla. Etekaf boibo de manúic íballa raitot ó háram, dinot ó háram. Kiyólla tuñí etekaf boiccó de hétolla. Etekaf boiccé de manúic íbaye hotá hoi faribó né, faribó? Kessú hidmot gorí faribó né bouwe? Yá faribó. Rosul sallallahu alaihi wasallam etekafor mazé, Rosul sallallahu alaihi wasallamor hamra, zibá niki Aicár hamra asé, rouza loi bazaiya. Tóile matá mubarak góror mazé gólai dito, Hozorot Aicáye matá mubarak asúri dito. Etekafor mazé hidmot gorí faijjé né? Faijjé. Lakin etekafor mazé mili no faribá de, dhoóñr ham mani no faribá de. وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل. وكلوا واشربوا, hoó fiyó. Hotún fán. حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود. Ehón to aksar añára ehón fara wala, fozor azan diye fura giyé. Añárar eçe hotún maincór óite fare, añárar eçe no, oinno maincór eçe eri. Endilla buz asé de hamot hoban ta hái fare. Fozor azan dile motal fanok bade kiyólla? Ó hamot hoban hái fare, duiba ahéri ó rakí de fani ba. Ar bas bái ende, Allaye maf gorok. Maáni cuñçaiba eri de felonor fursot de ruza. Hána dana fuañitte beggún hái óibar baade fozor azan dibar agottú lamba gorí uggúa thani loibo cuñçaiba. Yalla, din thiya dafan óriba. Maful din thiya dafan. Ya fozor nuwas foijjó aile, ruzar mazé macállah fozor nuwasor mazé mosjid bóra. La imame nuwas forai farer, wala dagottú maincé nuwas fori farer. Cúçar macállah. Ya akhi, kiyólla edún, edún maincóre aziyot kiyólla dór? Edún maincóre kiyólla zalor? Allaré ekkena dhoraiyó na, ruzar mazé eri de felon fursot. Hozorot Adi ibn Hatim at-Tai. Hatim Tair fua Adi. Ek kúci ói ayat ibá fúniyaré. حتى يتبين لكم الخيط الأبيض. Dola rosi. Hala rosi de dola rosi forok gorí fare fán. Dola rosi rakiya hala dila lage. Ibá dola diya forok gorí fare fán hái faribi. Balucor tole hé zomanar mazé aró batti asé né? Balucor tole rosi gán golai eri háddi háddi sa, háddi forok gorí mare, hát asé. Nuwas fura ze godi inda hát asé. Baade nile beluçe fán dagi ói. To baade hoódde Rosul sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulallah, Allah buli ar dilla dikki hálot dikki dikko, hoódde beluçe zodi zar añí ere dola rosi forok gorí no fari. Aijjó hái fari emne?" Tóile Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, "Héndilla no. Ín rosir etibar no. Rosi neçe no. Ín fozoror cúru, ín na. Ehón to azan halas, fozoror azan fúinne fura giyé. Dóro añí faní háir. Muazzin, "Allahu akbar, Allahu akbar." Azan di féle añí eddur faní háite ki gorim, félai dim niki? No. Añí to asé de cis, fura féle faribi. Noiya cis feçai no loibi de. Hoódde, "الأكل استمرارا والأكل استئنافا، الشرب استمرارا والشرب استئنافا." Istimraran mani, dóro añí galor mazé hána hodún di, ín sabar. Te sabar de cis azan diye, saba féla halas, hái féla. Ibá istimrar, háiya cis añí keéngorí félai diyum. Istinafan mani azan diye, tók goi aijjó feñçai loiyaré hái fariyum. Ar azanor fúañti fúañti faníre duñre de, faní háibar bolla. Kela loiyaré duñre de, kiyólla? Hoóde feñçi ibá thánda óibolla. Te edún hoçé zali? Edún hoçé zali? Tóile ó bái, ene ól muhim jiddan. Ahkam buzon. Fozoror azan di félaiye, halas. Rosul sallallahu alaihi wasallamor zobanar mazé ruzar mazé hás gorí duwa muazzine azan dito. Yá arekkán bazai diye, añárar Cék Camsoril aijja ek za holot bazai diye. Ruzar mazé hoi sunnot gorí azan duwa au icára gorí di faitto faida óito. Uggúa azan fuañittalla halas, añára hána cúru gorí félo. Ar uggúa azan fozoror azan ibá. Muazzin, halas. Rabt bainatakum. Tóile ehón duwá azan dito Rosul sallallahu alaihi wasallamor zobanat. Tóile hoódde Belale azan dito de íba fuáñdda, إن بلالا يؤذن بليل. Hoódde Belale azan dito fuáñdda. فكلوا واشربوا, háat táko, fiyat táko, حتى يؤذن ابن أم مكتوم, Abdullah ibne Ummi Maktum azan de fán. Azan de fán mane azan cúru goré fán, azan ahéri fura fán no, azan cúru goré fán. Dekkó no bái, enol ziyán niki hoiyé ibáre hoóde istimrar, ar uggwáre hoóde istinaf. Istimrar mane galar modde hána dagi ói, galar modde gola cúru faní dagi ói, azan di félai hái fura fela. Mafi, yián ulama ókkole hoóit fare. Lekin noiya feçali ore no hás. Ar en no hoói ze añárar mosjid aijjó azan no de, azan di di Muhammad uwa. Itara hái, Sheikh Ahmad Wali itara ni azan diye, itara no háibo. Añárar mosjid mane ode muazzinore hoói tak fai, Sheikh, شوية اصبر. La, wokto dókol óiye, tuáñrar muazzine azan dók de no dók. Ar muazzin ókkol hás gorí ruzar mazé fozor ódde moórottú din beci ahammiyotor sáte saá foré. وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر، ثم أتموا الصيام إلى الليل، ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد، تلك حدود الله. Arekkán ciz, ruzar mazé beci honnán, umra gorá. Tóile umralla, zedde niki nizolla gorir, au arek zonolla gorir, umra ehón Mokkawala zedde niki umra lo, au Mokkawala nizolla umra gore, umralla buliyare hámaha umrar mosjidor mazé, mosjide Aishar mazé zon, Tanimor zon, dahá zadde, wallahu a'lam, yián hámaha corot no falla. Dolile hoódde, hudude haramottú neeli, zentu óbok neeli ar haramottú golon goi. Tóile ehón hózor mazé beci zikir gorá zai, eramor masala ól. Nafsul masala eri. Morot fuainde eramor mazé hondilla, maiyafuaindor eram hondilla. Zendilla niki hózor masailot hámica zikir gorá za. Tóile yar baade arekkán masala muhim de, ziyán niki añí umra goittó aiccí, zamadi ki neeli goi. Yián beci musibot. Zamadi ki neeli goi, eram kúli felai tók goi. Halas, fura giyói, no, fura zagói nai. Tuñí aijjó házi, umrar házi tuñí aijjó. Nok haçire, sul haçire, zen hózor mazé zoriba na, ín eçé zoriba na. Koloniye maijjó, nok haço, sul haço, ín beggún ode nafsal kalam. Ibá muhrim hóz, ibá muhrim umra. Zen niki hózor mazé sul haçi no fariba, nok haçi no fariba, etot lagai no fariba, eçé yó nafsal kalam. Zen niki hózor mazé umra wala maincé biya di no faribo, biyar nekar mazé házir no faribo, eçé yó ze hotá. Zen niki hózor mazé muhrime bou loi mili no faribo, eçé yó hotá. Tóile ehón umra cúru goríre, zendilla niki hózor mazé hát fak Baitullare bandhaikka rakíyare, cúrur mazé takbir gorón, hát fak fúrai bade ahéroto takbir ibá yó de asé de ektiyar. Hozorot Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma tañí hoódde hondilla, añára zeto moto Hajarul Aswador kinara aiccí, eto moto hát tuillí. Tóile hát tuilté sóot dóliye faror, hát fak fúrai giyói de hoó, hát tuilté sóot dóliye faror. Umra anon Romzanor mazé beci fozilot kiyólla? Rosul sallallahu alaihi wasallam hádisor mazé formadde, Romzanor mazé umra anon añár fúañti hóz goijjé fán fozilot no, wakiat no, hakikot no, fozilotor mazé. Tóile aró bout kessú ahkam ól tái zaiboi. Añí eddúror mazé hótom gorí, gola ibá córe rete sar. Ammá to háilla ar mikká asé de tará guccí ói zaiboi. Tóile kessú hotá hoiyí de asé, ar kessú hotá lot no fai de asé. Incállah, za niki lot no fai, háliya Cék Iliyas Johar aibó. Cék Iliyas Johare incállah cúndor gorí boyan dibo, onora fúniba. Incáallah, Allaye toufik dile añí ar moto mongolbar aiccúm. Bodoror lorai, Romzanor macór mazé keén keén lorai ól goijjé Rosul sallallahu alaihi wasallam loi sáhaba keram ól loi. Bodoror lorai goijjé, Mokka fotá goijjé, Mokka fotá yián nái, dorosot nái. Incáallah, Allaye toufik dile Bodoror lorai foóru loiyum. Ar onorar beca beci cúkuriya, cúruttu ahérottú. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت. Uggwá maincé sual gorédde, ما هو سلس البول وحكم نزوله في أثناء الصلاة؟ سلس البول hoóde, hodún maincóttu hodún biyaram táke de hondilla, fecáb cúndor gorí sáf gorí félai baade yó fecábor uggwá mizan no táke, fúça fúça ín forat táke. Biyaram de. Hodún maincóttu endilla galir zoriya, galir zoriya no, biyaramor zoriya, zottún niki endilla fúça fúça forer, híba nuwazor mazé foille keén óibo? Nuwazor agottú zedde niki uzu banai nuwaz íba foitto aiccé, fúça fúça íba foille kessú no óibo. Nuwaz íba incáallah sóiyi óibo. Cék Abu Bakr al-Jazairi ekkán noiya masala niyóle, yiánor mazé cúndor ze masala. Hoódde agor zobanar mazé salasul baul íba biyaram uggwá táikkil. Ehón ar dhoilla salas nille, hondilla salas, hoódde boiyar zar salas. Rakí no fare manúic uggwá. Boc ói giyé masalan, ó biyaram óiye, nuwazor niyot bainné, íbattú boiyar zagói. Tóile íba nuwaz no foitto né? Hoódde íba salasul baul, íba yó salas. Tóile Cék Abu Bakr al-Jazairi íba yó fotwa diyé, zimma Cék Abu Bakr al-Jazairi zimma añí no. Boro boro alem ókkole taiyid diyé, hoódde honókiyóttu zodi héndilla biyaram asé de óile, yáni boiyar zar táke, tóile íba nuwaz fori no farer, hámaha héndilla boiyar zar, tóile hoódde nuwaz fori félaibo. Zendilla niki salasul baul fúça fúça forer, ódde nuwaz fori félaibo. Lekin ekkán corot de honnán, nuwazor agottú cúndor gorí aré sáf gorí félai, hooror mazé kessú fanir cékka maribo, uzu banaibo, fottí nuwazolla, yián de asé corot. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وآله وصحبه أجمعين.